Þetta er sýning sem við félagið Skotfélag Austurlands stöndum fyrir hérna í Stallbrúsin og Egilsstöðum. Þar sem við erum að sýna svona þá gripi sem menn eru með og hvað menn eru að gera hérna. Við fengum félagsmenn til að koma með byssur hérna á svæðinu og svona, sýna hvað menn ættu og hvað menn væri að hugsa og spekulera. Við erum að vekja athygli svona á félagsstarfinu. Það við þennan dauða tíma sem menn eru ekki að veiða. Ég með 13 byssur hérna, skammbyssur og rifla og haglabyssur. Á eitthvað, cirka 20 byssur sem að ég notaði ekki til veiða, bara skotfimi og keppnir. Þetta er mjög gaman, þetta er breytt og gott úrval hérna og líst mjög vel á þetta. Miklu meira heldur en ég held að það er þér. Þetta er vinsestir 22 og þannig riffil gaf hæfuminn mér í fermingargjöf. Það vildi til þá vorið að það lagðist tóa í lömbi hjá okkur. Hún var búin að drepa tölvert af þeim og þá fann ég grenið. Og það var enginn til að leggjast á það og það var útfallið að ég fekk lánaðan svona alveg samtkon riffil á næsta bæ og lagðist á grenið og banaði dýrunum. Og það var til þess að faðir mér gaf mér þetta áhald í fermingargjöf og ég notaði þetta mikið. Veiddi með þessu fugla og tófur og hreindýr líka. En svo einu sinni þá var ég með hann inn í Vatnajökul með þar og við vorum eitthvað aðeinskast með hann gleymdist þar. Tveimur árum seinna þá var ég frá ferð með mönnum og við komum þar að á jeppa og ég stoppaði þar og bendi þeim á að ég eigi riffil hérna. Ég hef gleymt hann fyrir tveimur árum og steig út úr bílnum og tók riffilin upp og það var daltið einkennileg svipur á þeim. Þarna sást ekki, engin þarf ekki neitt.